Хӑлхи япӑх илтекен тата калаҫайман сусӑрсем те васкавлӑ пулӑшу чӗнме пултараҫҫӗ. Вӗсен ятарлӑ номерӗ СМС хыпар ямалла та медиксем нумай кӗттермесӗр пациент патне ҫитӗҫ. Ҫакнашкал мелпе тухтӑрсен бригадине чӗнекен йышлӑ. Кун пирки республикӑри инкеклӗх медицинин тата васкавлӑ пулӑшӑвӑн центрӗнче каласа кӑтартрӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакансем 103 номерпе васкавлӑ пулӑшу чӗнсен шӑнкӑравсем Шупашкара килеҫҫӗ. Оперативлӑ пайри диспетчерсем инкек пулнӑ вырӑна ятарлӑ карта тӑрӑх пӑхса ҫывӑхра вырнаҫнӑ тухтӑрсен бригадине ӑсатаҫҫӗ. Талӑкне кунта 3000 яхӑн шӑнкӑрав йышӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен ҫурри патне васкавлӑ пулӑшу машинине яраҫҫӗ. Ыттисене сӗнӳ-канаш параҫҫӗ. Хӑлха япӑх илтекенсене е йывӑр калаҫакансене инкеке лексен пулӑшу чӗнме ҫӑмӑл мар. Ҫакна шута илсе вӗсем валли меллӗ май туса панӑ. Сусӑрсен ятарлӑ номер ҫине СМС-хыпар ямалла. Паллах, ытларах чухне ҫак ҫынсем патне тӑванӗсем е кӳршисем васкавлӑ пулӑшу чӗнеҫҫӗ. Ҫапах та ҫав вӑхӑтра юнашар никам та ҫук пулсассӑн ҫак номерпа вӗсем СМС-сообщени ярса васкавлӑ пулӑшу чӗнме пултараҫҫӗ. Ҫак СМС-сообщени вӑл пирӗн компьютер ҫине ҫак центра килсе ҫитет. Ҫавӑн хыҫҫӑн пирӗн оператор ҫак пулӑшу пама ҫак ҫын патне бригада ярать. СМС-хыпарта мӗн ыратнине, мӗнле инкек пулнине кӗскен ҫырмалла. Ҫакӑ диспетчерсене кама мӗнле пулӑшу кирлине палӑртма кирлӗ. Кӗске пӗлтерӳсене талӑкӗпех йышӑнаҫҫӗ. Васкавлӑ пулӑшу ҫула тухнӑ хыҫҫӑн чӗнекен ҫыннӑн телефонӗ ҫине СМС-хыпар ҫитет. Ҫав хыпар ҫинче мӗнле бригада тухнӑ, миҫере тухнӑ, вӑл миҫере сирӗн пата килсе ҫитет. Ҫавӑн пекех васкавлӑ пулӑшу ҫитиччен мӗн тума пултарать, юнашар тӑракан ҫынсем мӗнле пулӑшу пама пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пек хыпарсем ҫырса яратпӑр. Ҫулталӑк хушшинче оперативлӑ пая темиҫе СМС кӑна килнӗ. Вӗсене пурне те вӑхӑтра пулӑшу кӳнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Семен Антонов.